Чӑваш Енӗн пилӗкҫуллӑх аталану программипе килӗшӳллӗн регионта чылай инвестици программи пурнӑҫа кӗмелле. Кунта технопарксемпе агротехнопарксем, экотехнопарксемпе ытти производствӑсем ҫӗклесси кӗрет. Паллах, ҫак ӗҫре пире газ нумайрах килме пултарӗ. Вот «Газпром» хӑй енчен шантарса тӑрать, енчен те ҫавӑн пек кирлӗ енлӗ ӗҫсем кирлӗ пулсассӑн те хӑй енчен вӑл пӗтӗм ӗҫсене инфраструктурӑна аталантарас енӗпе те, ҫӗнӗ объектсем тӑвас енӗпе те хутшӑнса пурнӑҫа кӗртме пултарӗ тесе. Ҫавӑнпа та ман шутпа кунта ӗнтӗ халӑхсене валли те, предприятисене валли те питӗ кирлӗ япаласене пӑхса тухса ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. «Газпром» пӗрлешӳ те ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелес тӗллевлӗ. Газпа ҫыхӑннӑ ыйтусене маларах регион ертӳҫи Олег Николаев Питӗрте «Газпром» межрегионгаз тӗп директорӗпе Сергей Густовпа сӳтсе явнӑччӗ. Ун чухне Чӑваш Ене пӗрлешӳ ҫулталӑк вӗҫӗччен 229 миллион тенкӗ хывассине палӑртнӑччӗ. Ку нухратпа Атӑл йӑлӑмне ҫут ҫанталӑк газне ҫитерӗҫ, унсӑр пуҫне Улатӑрти пӗр комбината кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерӗҫ.